Waka Ama e kare mā, inā te kātata o ngā whiringa toa i te rangi tuawhā o te whakataetae waka ama o te motu ki Karāpiro, 11 katoa ngā whiringa toa i tū i waenganui i ngā reanga takawaenga me ngā reanga 16 tau te pakeke. I mau ake i a Kereama Wright ētahi o ngā kapa whakaihu waka. Rae ki te rae, tauihu ki te tauihu. I te whiringa toa 500 mita o ngā tāne takawaenga, tē taea te whakawehe i a Horouta Dirty Dogs i te ara tuatahi me Kōmakorua nō Rāhui Pōkeka i te ara tuatoru. Heoi i te kainamutanga ki te rārangi whakamutunga, ka whakaweheruatia rāua e Nohorua nō Toa Waka Ama i te ara tuarua, meāke ka tīkaro i tā rātou mētara koura tuatahi. Kāre mātou i te piringi tae tuawhā pērā ki ngā tau kua pahuri, nō reira i whakaaro mātou ko tēnei te tau, ā, ka tiki mātou i tētahi gold medal. Ki ngā kōhine takawaenga, rere ana a Puketirini Pūrerehua nō Rāhui Pōkeka i te ara tuatahi. Ahakoa ngā wero a Horouta Hinepūkohurangi me Ōkāreka nō Te Aurere, he tuarua, tuatoru tā rāua kai, ka puta te ihu o Rāhui Pōkeka. Tata mātou i tae tuarua engari te mutunga i whakamutua, ae. Haruru ana te papa i te ekenga o ngā kapa tāne 16 tau te pakeke, ko Waitakere te kapa tere rawa. Engari i whītiki ngā toa o te karapu Kuki Airini i te ara tuatoru rānō, ka turaki i a Te Aurere me Waitakere kia papatū mai i te huritau 19 o te karapu. Ā, he harikoa rawa mātou nē. Āe, tino harikoa, nā te mea kore mātou i mōhio i ka wini mātou. It's good, it's a good surprise for the club, get them a gold medal. Ehara i te mea i pērā rawa te piri tata o ngā kōhine, ko te roanga ake i mua te ihu o te kapa tere rawa, a Te Winika nō Tūrangawaewae. All we wanted to do was first of all just smash the start, get out of the blocks and just maintain through our race. Me te aha i ū marika rātou, i te mutunga iho ka whakatinanahia tētahi kōingo kua aua atu i te 7 tau e pupū ake ana, mā te turaki i a Hinekura nō Māreikura me Tiare Māori Gold nō te kapa Kuki Airini. It's overwhelming, like we haven't won gold since midgets, so the whole year we've been smashing trainings so we could finally get us back a gold. Kāore e kore koia hoki te whai a ngā kaihoe takitahi, tamariki mai, pakeke mai, ka puta ana rātou, āpōpō. Kereama Wright, Te Karere.